Hi. Tá mac le Stephen Morris tá sig seintan banjo agus like shining sé díreach cosúil le Cathal. Like bhí nista go bhfuil siad geolta le chéile. Agus Stephen Hayden mac le Jerry shine sé an busca ceoil freisin agus sár ceoltóir ba é. So tá go leor ceoil ag na clúnta eile. Siúil sprág Cathal Hayden agus Stephen Hayden go leor daoine le gáil I mbun ceoil. Tá an ceoil tradiisiúnta faoi bhlach in ar Thír Eoghain. Seacar gohfuil siad san sásta tróir a thabhairt do gcíneoga a teagh teacht níos in ané agus a deanú cinnte go mé n-oidhreacht a ceoil le maithú fan an charreg ceann bhád.